আমরা আমাদের দৈনন্দিন যে কাজগুলো আছে, সেগুলোকে এগিয়ে নিতে সক্ষম হয়েছি। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী পুরো দেশবাসীকে নিবেদন করেছেন, vocal for local, মানে স্থানীয় যে আমাদের উৎপাদন, সেটাকে ব্যবহার করা। ত্রিপুরা তো আমরা বড় মাত্রায় বাঁশের তৈরি প্রদীপ তৈরি করেছি, আমরা বাঁশ দিয়ে বোতল তৈরি করেছি, আমরা হ্যান্ডলুম হ্যান্ডিক্রাফটের মাধ্যমে বিশেষ করে জনজাতি অঞ্চলে রিসা তৈরি, তার সঙ্গে সঙ্গে শাড়ি, গামছা, বিভিন্ন বস্ত্র আমরা তৈরি করছি। ত্রিপুরা সরকার সেই দিশাতে কাজ করছে যে আমাদের হ্যান্ডলুমে যেই সেলফ হেল্প গ্রুপগুলি কাজ করছে বা বিভিন্ন ইউনিট কাজ করছে, তাদের কাছ থেকে বোনা যে শাড়ি, সেগুলো আমরা অঙ্গনবাড়ির দিদিদেরকে, আশাকর্মীদেরকে, সাফাইকর্মীদেরকে সাপ্লাই করার জন্য এক যোজনা রাজ্য সরকার তৈরি করছে। তাতে বড় মাত্রায় ত্রিপুরার তাঁত শিল্পীরা, রেশম শিল্পীরা, যারা হ্যান্ডলুমে কাজ করছেন, তারা বড় মাত্রায় রোজগার পাবেন। আর তার সঙ্গে সঙ্গে আজকাল যে শাড়িগুলো দেওয়া হয় আশাকর্মীদের, সেগুলো দেওয়া হয় পলিস্টারের। আর আমাদের এখানে আমাদের বোনেরা বা তাঁতিরা যেটা তৈরি করেন, সেটা সম্পূর্ণ কটনের, পিওর কটন। তো আমাদের যে ক্লাইমেট, সেই ক্লাইমেট অনুসারে সেটাই আমাদের ব্যবহারের পক্ষে সুযোগ্য। এইভাবে আমরা ত্রিপুরার বিভিন্ন প্রান্তে ছোট ছোট ইউনিট আমরা গড়ে তুলেছি, সে এমএসএমই সেক্টর হোক, এগ্রিকালচার সেক্টর হোক, আর ছোট ছোট ইন্ডাস্ট্রি হোক। আমি আশা করি এই দেওয়ালিতে আমরা সম্পূর্ণভাবে ত্রিপুরার তৈরি প্রদীপ হোক, ত্রিপুরাতে তৈরি যে কোনো হ্যান্ডলুম হ্যান্ডিক্রাফটের সরঞ্জাম হোক বা বস্ত্র হোক, সেটাই একে অপরকে আদান প্রদান করব, নিজেরা ব্যবহার করব। এই আলোর উৎসবে আমি ত্রিপুরাবাসীর কাছে বিনম্রভাবে নিবেদন করব যে আসুন, আমরা সবাই মিলে স্বনির্ভর ত্রিপুরা গড়ি, শক্তিশালী ত্রিপুরা তৈরি করি। আর মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর যে আপিল, যে লোকাল যে প্রোডাকশন, তাকেই অগ্রাধিকার দেওয়া, সেই দিশাতে সম্পূর্ণ ত্রিপুরা কাজ করবে। আমি আবারও দেওয়ালি এবং কালী পূজার জন্য সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাবো। আর সঙ্গে সঙ্গে আপনার জীবন যেন আলোয় ভরে ওঠে, সমৃদ্ধি আসে, ত্রিপুরেশ্বরী মা যাতে প্রত্যেকের বাড়িতে এক সমৃদ্ধিশালী পরিবার তৈরি করে ত্রিপুরাকে শক্তিশালী করে তুলতে পারি, সেই দিশাতে আমরা কাজ করব। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Ani khapangni takhuk bukhukrok jotono pohorni tei Diwalini khakchangma tei hamjakma yapharo. Ama Tripureswarini hamari jotoni sakao tongjato. Terni jorao haphangni saklakja raidarok maniwi tongnaidi. Phaidi chwng hasteni swnamjak manwi paiwi PM Modini Vocal for Local no palai lainai. Diwalini pohor bai joto chaya phan komorwi thangbaitho. Jotono hambai. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kiching song kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi class kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Shankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tai tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Sipahijola hangkorni Bisramganj hatio phaikhe khakchangwi lenglanani bagwi kaisano nikuma Lenglama Hotel and Restaurant. Oro o manthogo mui borok, cha borok tei dale dal beremni mui kaham cha kothokrok. Abono karwibo norokni nokrogo kailai panda, cherai bwsa abul suma panda, achaima salni chamung tei juda juda panda rogo catering tei mamui nangkhe o seprok manthok rijagwi tongo. Sipahijola thaini jesa thaio phaiwibo lenglanani bagwi orono phaiwi kha srangwi thangpaibaidi. Lenglama Hotel tei Restaurant thaini nikuma Bisramganj hati petrol pump opposite Lenglama hati Sipahijola Tripura. Catering ni bagwi kwrwngbaidi phone number 8974305607 o number o. Khamung takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk phai sok phaijak Lembusorani ICAR ni Tripura ni je center o phai sok phaijak, o jaga o chwng phai nuk phaikha je tok, je chwng desi tok, broiler tok, hai khe layer tok, tok bwtwi kwbang rwnai chwng bahan ni bagwi hwnkha khe chwng broiler toktwi ni bagwi hwnkha layer tok, phiya ba ruk suk kwrwi hwnkha khe chwng desi tok no hwno, chwng nok nukhungo palaimani. Obo haino, phiya ba o jaga o je scientist rok kaisa borok no abono combination khalai kaisa kwtal tok borok karikha hinwi mano ba swnamkha hinwi mano, achai rikha hinwi mano, tei bahai khe achai rikha ba abo bwtwi chini bagwi bo hai phaida man wngnai, aborokno twi kok sanani bagwi ne chini bwskango tongo o center ni no scientist Doctor Binoy Sinha। स्वागत है खुम्पुई टीवी में सर को। नमस्कार। जनरली देखा गया है कि यहाँ पे जो mainly north east whole Tripura में भी क्या होता है कि जो फार्मर्स, जो rural farmers, mainly जो बर्ड्स पालन रियली इंडिजिनस है, लोकल बर्ड्स। उसमें क्या है, इंडिजिनस खास बात है कि उसमें लाभ ये है कि उसमें बीमारी कम होती है, ठीक है। लेकिन उसका क्या होता है, एग प्रोडक्शन जो होता है बहुत कम, नॉर्मली एक साल में 50 से 60 अंडे, और बॉडी वेट जो जनरली होता है करीब 1 से 1.5 केजी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखा गया कि अगर लोग देसी के स्थान पे कोई अच्छा सा इम्प्रूव ब्रीड अगर रियर करेंगे तो उनको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, उनको ज़्यादा मीट मिलेगा, उनको ज़्यादा अंडा मिलेगा। तो इस बैकग्राउंड को देखते हुए हमारे यहाँ आईसीएआर त्रिपुरा में एक प्रोजेक्ट चल रहा है, AICRP on poultry breeding, जिसका मेन जो ऑब्जेक्टिव है कि यहाँ पे पर्टिकुलर इस कंडीशन में, त्रिपुरा कंडीशन में एक ऐसी ब्रीड डेवलप करिए जिसमें आपका बीमारी कम हो, उससे प्रोडक्शन भी ज़्यादा हो, मीन्स अंडा भी मिले आपको, मीट भी मिले। इसी को देखते हुए हमारे त्रिपुरा सेंटर से यहाँ से कई यूँ सालों से रिसर्च चला आ रहा था। तो हम लोगों ने क्या बहुत सारी वेराइटी यहाँ पे ला के टेस्टेड किया। जो टेस्ट किया है, पाया गया, जैसे हम लोगों ने मीट के लिए लाया यहाँ पे कलर 12, उसका इस कंडीशन में यहाँ पे परफॉर्मेंस रिव्यू किया गया। उसके बाद हम लोगों ने डरहम रेड लाया हैदराबाद से, तो उसका यहाँ पे परफॉर्मेंस इवैल्यूएट किया गया। तब देखा गया कि इनका परफॉर्मेंस अच्छा है, लेकिन उसके बाद अगर हम ऐसा इसको फार्मर फील्ड पे देते हैं तो उनका क्या मोर्टेलिटी ज़्यादा होती है। इसलिए हम लोगों ने इसको क्या किया, एक वेराइटी डेवलप किया गया तीनों मिला के, यहाँ का त्रिपुरा black, Durham red, मैं बताता हूँ। जो वेराइटी डेवलप की गई है, ये यहाँ की लोकल त्रिपुरा ब्लैक है, देख रहे हैं। इसका बॉडी वेट 1 से 1.5 किलो है, इसका अंडा प्रोडक्शन 50 से 60, लेकिन इसमें क्या है, बीमारी होने का चांस बहुत कम रहता है, mainly disease resistance होता है। अब दूसरा है कलर 12, ठीक है, कलर 12। कलर 12 क्या है, ये mainly for meet purpose के लिए। इसके हम लोगों ने सीएआरआई इज्जतनगर से लाया, ये mainly meet purpose के लिए होता है। उसके बाद एक ब्रीड लाया Durham red, Durham red, Durham red, Durham red, Durham red. ये डरहम रेड, ये mainly egg purpose के लिए लेता है, ये करीब 200 अंडे देता है। लेकिन अगर हम इन सबको ऐसा अगर फार्मर फील्ड पे देते हैं तो क्या होता है, मोर्टेलिटी होने का चांस ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ की कंडीशन जो है high humid and hot humid, जो स्पेशली आप देखेंगे रेनी सीजन में जो temperature, THI, temperature humidity index जो होता है बहुत ज़्यादा आ जाता है, तो उससे बर्ड बहुत स्ट्रेस में होता है, तो मोर्टेलिटी चांस ज़्यादा होता है। तो इन तीनों को मिला के हम लोगों ने एक क्रॉस डेवलप किया। पहला क्रॉस हमने किया कलर 12 मेल, इसका mail, Tripura black female, ठीक है। इसका जो क्रॉस है, बीएन निकालिए, मैं बीएन दिखाता हूँ। BN, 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 BN लाओ। इसको रखो। इसको देखा गया, जब मैंने इसका मेल, इसका फीमेल क्रॉस किया तो ये आया बीएन, ठीक है। फिर मैंने इसका मेल और डरहम रेड का female, Durham red female निकालो। ये, उसको रखो। इसका इसके साथ क्रॉस कराया, ठीक है। तो मेरा अल्टीमेट प्रोडक्ट आया बीएनडी, बीएनडी। बस, ये मेनली जो वेराइटी स्पेशली ये डेवलप की गई है, BND, means broiler native Durham red. इसमें जो है नेटिव है, जो त्रिपुरा ब्लैक है, 25% है, जो कलर बॉयलर है, 25% है, डरहम रेड जो मीट अंडे वाला है, वो 50% है। ठीक, तो एक जो इसका हम लोगों ने परफॉर्मेंस इवैल्यूएट किया, यहाँ पे फार्म पे भी इवैल्यूएट किया है, उसके बाद फील्ड पे भी। हम लोग अभी थर्ड इवैल्यूएशन चल रहा है, जो अभी तक पाया गया है कि जो फार्म में हमारे प्रोडक्शन रिकॉर्ड किया गया, और एक साल में 150 टू 170 एग्स पर ईयर, और जो फील्ड में 130 टू 50 एग्स। अंडे का वेट है यहाँ पे 50 to 55 grams, field पे देखा गया कि 45 टू 50 ग्राम। जो as of first egg में जब अंडा देना शुरू करता है, जो फार्म पे करीब 4.5 से 5 महीने में अंडा देना शुरू कर देता है, लेकिन फील्ड में क्या होता है, 5 मंथ पे देना शुरू करता है। क्योंकि जनरली देखा जाता है कि फील्ड में जो फार्मर्स हमारे जो किसान भाई उतना जिनको उसका न्यूट्रिशन चाहिए उतना नहीं दे पाते, इसलिए थोड़ा वहाँ पर प्रोडक्शन थोड़ा हल्का सा डाउन रहता है। लेकिन ये ब्रीड पर्टिकुलर बहुत अच्छा से सर्वाइव कर रही है। हम लोगों ने अभी तक मोर देन 60,000 से ज़्यादा हम लोग ये चिक्स सप्लाई कर चुके हैं through KVK, ARDD और बहुत सारे हमारे यहाँ बहुत सारी गवर्नमेंट स्कीमें हैं, benefit free of cost हम लोगों ने दिया है। बहुत सारे डिमांड ले रहे हैं, परचेज करके ले जा रहे हैं। तो हम जान लीजिए कि more than 60,000 chicks हम लोग already through out Tripura supply कर चुके हैं। और जो हमारे पास फीडबैक आ रहा है कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, इतना ज़्यादा रिक्विजिशन आ रहा है कि हम लोग सप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, इतना हम लोग उतना सप्लाई नहीं कर रहे हैं, प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास जो रिसोर्सेज है वो लिमिटेड है। तो इसका अभी तक देखा गया है, और ये वेराइटी जो है हम लोगों ने भी इसको रिलीज के लिए आया गया है कि आप लोग सबमिट करिए प्रपोजल, जो government of India को रिलीज के लिए हम लोग अब भेजेंगे ये वैरायटी रिलीज के लिए। Government of India release करेगी। तो अगर ये वैरायटी, मैं यही कहूँगा, अगर फार्मर्स जो देसी के स्थान पर अगर ये बीएनडी क्रॉस अगर पालेंगे उसी लागत में, तो उनको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। एक, क्योंकि मेली वैरायटी, इसमें बीमारी भी कम होगी, डुअल टाइप है, मीन्स आपको अंडा भी मिलेगा, मीट में भी मिलेगा, ठीक। और मैं देखा गया कि फार्मर्स बहुत अच्छा से कर रहे हैं, फीडबैक भी अच्छा रहा, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। अच्छा, और एक बात है सर, कि जो किसान भाई है, हम तो घर में जैसे जो लोकल जैसे हम ये यहाँ पर हम छोड़ देता है, घर में ऐसे छोड़ देता है, हम इसलिए कोई कुछ नहीं करना पड़ता है। इसको भी ऐसे रख सकते हैं या इसके लिए खास नहीं, अलग? कुछ नहीं अलग, इसीलिए इसमें भी जैसे आप देसी पाल रहे हैं, इसके लिए सेम चीज़ वही मैनेजमेंट आपको फॉलो करना है, इसके लिए कोई अलग से स्पेशल नहीं। इसीलिए तो देसी का 25% क्रॉस दिया गया है ना, क्योंकि थोड़ा डिसीज रेजिस्टेंस रहेगा, इसीलिए दिया गया है। इसके लिए अलग से कोई, जैसे आप और बर्ड पाल रहे हैं, देसी पाल रहे हैं, सेम तरीके से इसको भी पाल सकते हैं, कोई अलग से स्पेशल वो जरूरत नहीं है। ये mainly for rural poultry farming के लिए डेवलप की गई है। Rural poultry farming के लिए, जो गांव में पालते हैं स्पेशली, उन्हीं के लिए वेराइटी डेवलप की गई है। ये कमर्शियली नहीं है, mainly rural poultry farming के लिए डेवलप की गई वेराइटी। तो कोई किसान भाई अगर करना चाहे, ऐसा अपना कोई लेना चाहे, तो कैसे अपने इसको कम्युनिकेशन? कुछ नहीं, हमारे यहाँ पे बहुत सारी डिमांड आती रहती है, बहुत सारे एप्लीकेशन आते हैं। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो हमारे यहाँ पे एक एप्लीकेशन दीजिए हमारे joint director sir, ICAR Tripura सेंटर के नाम से। आपको जब चिक्स अवेलेबल होगा, आपको कॉल किया जाएगा, क्योंकि इतना ज़्यादा डिमांड है, हम फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा इतना डिमांड है, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड है। आपको मिल जाएगा, थोड़ा वेट करना पड़ेगा, लेकिन जितने भी हमारे किसान भाई हैं, हम कोशिश करते हैं कि सभी को दें। सर, ये बच्चा जो आप लोग दे रहा है कि ये 1 डे का या 1 वीक का? नहीं, क्या होता है कि हर तरह की डिमांड आती है। अगर जिनके पास क्या होता है, ब्रूडिंग फैसिलिटी है, क्योंकि अगर शुरू में बच्चे को थोड़ा केयर करना पड़ता है, जिसको एक टर्म देते हैं हम लोग, ब्रूडिंग बोलते हैं। अगर किसान भाई के पास, जो छोटे फार्मर्स हैं, 100, 400, 500 small scale farming कर रहे हैं, तो उनके पास फैसिलिटी होती है कि वो उनके पास रहता है, ब्रूडिंग मशीन होता है, वो बल्ब जला के तो वो डे ओल्ड लेते हैं। लेकिन जो गांव में जो लोग 10-20 पाल रहे हैं, उनके पास उतना नहीं, तो वो कोशिश करते हैं, उनका डिमांड यही रहता है कि सर, थोड़ा ओल्ड दीजिए आप, 3 वीक दीजिए, 2 वीक दीजिए, 4 वीक दीजिए। 3 वीक, 4 वीक का कीमत कितना? हमारे पास यहाँ पे जो day old chicks है, जिस दिन मशीन से निकलता है, उसका रेट है 25 रुपीज़। उसके बाद 1 वीक बाद 30 रुपीज़, फिर सेकंड वीक बाद 40 rupees, third week का 40, 4 वीक का 60 रुपीज़, इस टाइप रेट है। अलग वीकली वाइज, इस हिसाब से हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट का रेट है, डिसाइड किया गया है। Thank you, sir. Thank you. Haikhe khabangni nai tongnai takhuk bukhuk song, norok nukha na je tok rwnani hwnkha hwnkhe chwng bahai khe tok rwnai tei tok je tok chwng je desi tok rwmani aboni to chwng bwtwi bo kom mano tei weight bo kom mano, hilikmung bo bahan bo kom mano. Hwnkhe khe chwng o poddoti o, o kwtal tokno jodi tumung jodi chwng nok brum brum palai ma kha hwnkha khe chini rang puisa bwtwi bo kwbang manai, bwtwi maya maya hwnphano chwng waisa baino 150 theke 170 ta bwtwi mannai. Tei abo bai baksa baksa weight to chwng 3, 3.5 kg weight rok mannai kaisa kaisa togono. Haikhe chwng khabangni takhuk tei bukhuk song chwng rang puisa ajinani hwnkha hwnkhe o jorao chwng tok palaimani bisingtwi bo chwng rang puisa aji mano. Sorkarni chakri no simi khathungwi tongyawi nai, tumung jodi chwng omo hai chikon chikon chwng farm khalaimani bisingtwi hai khe ba project khalaimani bisingtwi jodi chwng rang puisa ajinani chwng saktar kha hwnkhe kubui kubui no chwng rang puisa aji manai tei chini o Tripura hasteni bo chwng rang puisa gwnang ba baithang bo rang puisa chukjak khalai wngwi bachai mannai. Haikhe khapang takhuk tei bukhuk song norok nai tongdi Khumpui TV, chwng norokni bagwi teibo mohai norokni samungni bagwi ba norokni chubamung wngnai, norokni bagwi kaisa koktwma kaham wngnai, obo hai no tubui phainani kok kwchwrai. Tini bagwi aswk swtwng jotono no khulumkha. Khajang takhuk tei bukhuk song, norok khnaui nai uanama singcha hai ma tongnani. Tangwi hwnkha hwnkhe je kokno ang tini norok bwskango sanani twi phaio ba tamo khe omo hai wngkha abono twi phai tongo, norok uansuk di. Chwng muya hwnkha khe chwng godok, chakhwi, aundru, bwtwi abo hai simi uansugo. Phiya tabukni o kwtal jorao, technology ni jorao muyano bo bahai khe chwng cookies swnamwi ba biscuit swnamwi nai hatio phalwi man je aboni bum hai phaida rok tong, abo twi nai norok sai khwna khlai. Hakhe kha lok yaui nai. Hade hakhe tei naising yaui nai paithak kok salai ano, bukhuk bai. O bukhuk song khe borok o muya no bahai khe cookies swnam kha. Obo twi nai swngna muchung nang. Khulumkha jotono no. Chwng koyekjon miliwi obo suru khlaikha. Muyani cookies chwng jokhon chai naikha puila, hwnkhe belai uanajakha chwngbo. Muya to chwng nwng je samani haino, muya to chwng godok, abandrw, chakhwi sara tei tamo chaba. Hwnkhe muya bai se biscuit swnamwi chai mano, hwnkhe tabuk kusu uanama singcha kok. Hwnkhe chwng abo training khobor khna khe thanglaikha, thanglaikha hwnkhe nukha, bwswk naithok bai khlai. Aboni to onek poddhoti tongo, training ni tongo, je scientist bo abo swnamwi naikha swkang abono. Hwnkhe chwng abono swrwngwi phainai, nogo phai chesta khlailaikha je abo khlai da man bahai wng hwnwi. Hwnkhe naiba kusu kam chao, kusu naithok khlai tongo, abono bagwi. Je chwngbo kaisa group swnamwi, self help group swnamwi abono market khailainai. Tabuk to chikon ni simi suru khaikha ba phaida kom phano wngthung, hwnkhe yakni kam to porishrom besi, hwnkhe rangni tulonai. Hwnkhe to phano babikha abo kaisa kwtal manwi jeta pura Bharat borsho kebo kunu jaga khlaiya. Bharat borsho tamo duniya o se tei kun jaga chini watwi muya maya ma watwi bai simi no swnam mano. Cookies no. Hwnkhe watwi bai swnamkha, swnamwi kisa kisa nokni borok rok jati gusti amtwi rok takhuk no charikha, charikha hwnkhe borok bo belai thokjakha, uanajakha. Hwnkhe babikha je taklaino obono chwng launch khaina rwkha chini product. Chwng taklai launch khaina rwkha hwnkhe khali training rithani bui teibo rang gwnang rok tongo, teibo sinai nuknai tongo, borok thangwi abono launch khlai rwkha hwnkhe to chwng tai chance manglak. Chwng to koyekjon ni group chikon. Hwnkhe chwng abono taklaino muya paiman swkang launch khaina rwkha. Khali hwnkha khe chwng buini swkang market leader. Kok khe norok obono pattern, o je cookies swnamani o pattern no SHG group narwkna muchungo. Obono kok. Mane chwng swkang obono suru khlaikha hwnkhe chini brand image wngwi thangani hwnkha hwnkhe chwng khali hwnkha hwnkhe chwngno sobche swkang bui chini obo taklai chai hamjak khali chini no no painai. Bui swnam phano bui no tangwi tai rang kok khai chai tongna ba chini no no pai chanai. Obono chini naharmung. Training individual rok bo nahaka, baksa bakery owner rok phaikha hwnkhe training wngkha BCDI o, Bamboo and Cane Development Institute, Lichubagan. Hwnkha hwnkhe o training sponsor khaikha Tripura Bamboo Mission. I think chwng 35 jon tongmani training o. Hwnkhe baksa to group swnamwi thango, baksa haino thanglaio, baksa individual thangwi ulo group swnam laikha. Abo hai ta. Hwnkha hwnkhe chwng koyekta product swnamkha, sudu kaisa ya. Bamboo cookies kaisa atta based, kaisa moida based. Sudu atta, sudu mane muyani paste bai simi to swnam maya. Hwnkhe loge Chini atta moida nang nangni. Hingke kaisa atta based, kaisa maida based. Hingke tei kaisa swngjak muya pickle, bamboo shoot pickle. Acha, acha. Oro nugwi tongkhna, takhuk tei bukhuk song norok oro kwbangma tongo. Obo khe, Hingke chini atta cookies, oro 150 gram tongo, ojon chini, hingke 120 taka. 150 grams at 120 rupees. Hingke Acha, obo khe, Moida, moida base. Moida. Bini main base khe moida. Moida, acha, acha, acha. Hingke obo khe chini atta based cookies, atta to teibo healthy. Sorry. Hingke moida no prefer khai, like, atta belai healthy. Hingke obo hingke 100 grams ni 50 rupees. 100 grams and 50 rupees obo hingke atta cookies. Bamboo shoot pickle, jeta airtight container o, waisa seal break khaikha hingke, obo tai khanani maya oge tei kuno nokol bo wngya obo. Hingke obo khe 105 rupees, 105 taka, 150 gram. Oro tam tamo rwjak kha, oro tam tamo. Achar o je chini normal achar khaimani hai, haijing, resun, muya, hingke omo khe watwi wana kaini bai no khaimano, je kabo bundle bai khaikha. Acha, o watwi, o muya no twi rugwi da najak? I, rugwi kisa twi phwranai nango, jate sogya wngnani bagwi. Hingke bono thogo no chongwi tonwi jeswk mansak, karon je surface thokni saka tongnai bo khe soknani chance bisi tongo, aboni bagwi. Ar chwng oro kunu preservative add khlaiya, mane, kunu jotono organic oro je tongmani, bazar ni je ma tongmani, mane oro kunu vinegar tinigar kichu bono khlaiya, kunu preservative kwrwi, ekdom 100% healthy product abo. Muya da emne bo healthy, je muya ni Totally hygienic. Totally hygienic and healthy, 100% organic. Jotono namaskar. Chwng prothom abo training no kok bo khnaya, tei o bai Nirbani phone khlai saka je abo muyani bwsa 3 din ni training tongo, norok tubui mannai de hinai, chwng Kalyan Ashram-o tongo, tei norok jodi time tongna khai nai mano, tamo kwtal kaisa manwi swnamo, obo mane kisa naiwi, tamo chini bwkhao tamo phai, tamo khlai man hinai thangkha, thangwi naiwi, mane onek obak wngkha, chwng, mane chwngle je mui chini se chao, hwnkhe biscuit swnam mani hwnkhe first no nugo, hwnkhe oro thangwi sarok bai banokha, banogwi kisa taste khlai chakha, hwnkhe onek no hamjakha, thokjakha, hwnkhe chwngbo bai bai salaikha, hwnkhe onek rok mane chwng jodi banogwi kisa market khlaikha, hwnkhe onek hamnai hinwi sakha, hwnkhe bai no chini oroni kuno tabuk je product swnam mani oro chini guide ni 1 taka bo thangya kho tabuk no. Jotoni no bai ni oro no, hwnkhe chwng onek kisu bai ni dara mane obo bo kisa experience mankha, oro je training 3 din ni rimani aswk le 3 din bai le bahai tongna ba. Hwnkhe bai ni oro thangwi je chwng banokha, hwnkhe onek experience tongkha, ang onek onek mane bai no onek onek thank you rio. Hwnkhe sir rok bo obo training manwi ang onek khusi wngkha. Obo chini je product jate bhobishote jate kisa kotor wngkha, ang omo twi chwngno tayar khlaio aswk. Bukhukni mung khe? Lalningdem Halam. Ani nok khe Kamalpur Chanthum. Tei ang tongmani khe Krishnanagar Notun Bolli o, kaisa Kalyan Ashram Girl Hostel o ang mane in charge tabuk. Wathi muyani je biscuit ba cookies, abono jotono chajago hinwi nai to khwnai tongo. Phiya bukhuk khoroksano chai tongma nukha, bo bwswk jotwi thokjak aswk hinwi bukhuk bahai ma tong. Actually, ang morning ni simi no khobor manjak tongmani, Bujbar o je mane bamboo ni biscuit wngnai hinwi. So, belai khe thogo. And especially wathwi muya bai swnamo. Oro wathwi muya ni ingredient tongo. So, aboni bagwi belai khe thokha. And juice bar tabuk omoni combination khe belai. Juice bar ni bo to belai khe o Lactamin chanai chini healthy juice rok belai khe thogo. O mankha mane no belai khe big combination biscuit and juice ni. So, jotono pai chanani bagwi. Je bo oro je muyani biscuit, o biscuit no nugwi nai pai tongma nukha, tei bono sai tongma nukha, ba pai tongma nukha, bahai ma tong tabuk ni oro. O muyani je biscuit, chini Tripura rajyoni kaisa ekta je Abo chini borok hoito ba age uansukjak kena je muyani, muyani wngwi ba biscuit chwng chai manani hinwi. Kai chwng mo ang test khai naikha onek kaham biscuit, eta chini locally product bai toiri khaimani. Je chwng muyani simi chwng biscuit manani ba chini borok bo jon simi income source khai manani, income earn khainani, omo kaisa chini sujug tongo ba opportunity tongo. Tabuk chwng bolongni simi je Pradhan Mantri Van Dhan Yojana ni madhyome hinwi chwng je khwnao, bolongo chini tamo tamo muya ba chini mwkhwtwng ba bithi wathi theke ba extra je bolongo mwkhwtwng hai khwtwng man man theke tam tam swnamjagwi man. Tabuk chwng oro nukha muyani achar, medani, meda bai paste khainai muyano biscuit khaijak. Ang bo niji khud etodin chini jokhon social media nuk phuru, mane khub chanani excite wngjak, mane muyani biscuit first time manan Tripura rajyo o. Abo chwng porikolpona khaiya. Hingkai chana muchungmani tini jehetu oro mono inauguration bo khaijak kha, ang niji bo invite mani khaimani chai belai tongthok kha. Je norok no bo ang koinai, ono norok bo test khai di, karon chini borok jehetu o kaisa samungo ongkhor kha, chwng successfully mono baire bo sell khai mano, product bo khai mano. Abo to tabuk je kwbangma chini dophani ba sikla chalai rok tongo. Borok no nwng tamo kok kwcham wngkha, omo hai project ni bisingtwi tam tam khlai mano? Omo project ni bisingtwi chini borok niji ekta je income source. Chwng nai je onek somoyo madhyamik fail ba 12 fail ba college complete wngya. Abo pore chwng kaisa ekta income source ni lama naithok phano chwng se jaga successful wngmaya. To jeta chini Tripura o tak first time. Jodi chwng omono training nawi ba borok bwtwi khai swnam, omono training borok nawi niji kaisa product toiri khai ma hang khai, hoito ba chwng teisa income earn khai mano. Niji nogo achugwi jemon kaisa paste khai biscuit toiri khai mani, norok bo niji income khai manai, ba chini ekta Tripura ni theke je bamboo, mane muyani simi je biscuit norok bo abo baire ekta presentation ri mano. Abo song ang kok. देखिए, जैसा bamboo shoot जो होता है, लोकली काफ़ी लोकल यहाँ पर कंज्यूम करते हैं। पर वो बैम्बू शूट क्या होता है, एक बार अगर कट के आया, बाज़ार में आया, तो उसकी जो शेल्फ लाइफ है, बहुत कम होती है, 2 दिन में, 3 दिन में ख़राब हो जाता है। तो उसके बाद अगर हम इसका पेस्ट बना के इसके साथ आटा या मैदा के साथ मिक्स करके अगर हम उसको बेक करते हैं, तो जो कुकीज़ बनता है, उसका शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाता है। शेल्फ लाइफ के अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है, वो है न्यूट्रिशनल वैल्यू। इसके अंदर में बैम्बू में फाइबर अच्छा होता है, प्रोटीन अच्छा होता है, मिनरल, विटामिन अच्छा होता है, तो ये सारी प्रॉपर्टी भी बिस्किट के अंदर में आपके आ जाती है। अभी ये जो बिस्किट बनाया गया है, ये मूली बैम्बू से बनाया है। मूली बैम्बू जो यहाँ पर त्रिपुरा में 80% बैम्बू मूली है। और खासियत क्या है कि मूली बैम्बू त्रिपुरा में है या मिजोरम में है, बाकी और राज्यों में नहीं है। तो ये हमारा एक त्रिपुरा राज्य के लिए एक ये प्लस पॉइंट है। और अभी आप जैसे जानते ही हैं कि राज्य सरकार का, भारत सरकार का बम्बू के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, ताकि इस local raw material को किस तरह से हम यूटिलाइज करें और किस तरह से हम जो लोकल लोगों को इससे मिला के कोई रोजगार की अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर सकें। जो ये मूली बैम्बू कुकीज़ है, डेफिनेटली एक ऐसा ऑप्शन है जिससे कि लोग बाग अपने यहाँ पर, इसके लिए ज़्यादा बड़ी रिक्वायरमेंट नहीं है, आप ओवन लगाएं और बाकी जो खाने का सामान है वो मिलता ही है, लोकल अवेलेबल है। तो अगर हम इस तरह के प्रोडक्ट बना सकते हैं तो डेफिनेटली ये प्रोडक्ट बाहर सेल होंगे, राज्य में तो होंगे ही होंगे, उसके अलावा इधर बाहर में भी काफ़ी अच्छा इसका डिमांड रहता है। और ये जो प्रोडक्ट है, ये जो अभी हमारा भारत सरकार का कैंपेन है आत्मनिर्भर भारत, vocal for local, तो उसके लिए बहुत सटीक प्रोडक्ट है। और जिससे कि हमारे जो युवा लोग हैं या जिनके पास कोई लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी है, तो डेफिनेटली वो इसको भी एक मान सकते हैं। आज के समय में पैकेजिंग सबसे इम्पोर्टेंट है। जो चीज़ जो दिखता है वो बिकता है वाली बात होती है, तो पैकेजिंग बहुत ज़रूरी है। अभी ये जो प्रोडक्ट इन्होंने, ये जो ग्रुप है, ये ग्रुप की खासियत क्या है, ये जो हमने कुकीज़ राज्य सरकार में मुख्यमंत्री साहब ने इस कुकीज़ को 19 सितंबर को लॉन्च करा था। उसके बाद हमने एक ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाया त्रिपुरा बैम्बू मिशन की सहायता से, और ये जो कुकीज़ बना रहे हैं, ये उसी ट्रेनिंग में आए थे हमारे ट्रेनीज से। अच्छी बात है कि हमारे अगर ट्रेनीज निकल रहे हैं और उसको जो सीखा, उसको वो एप्लीकेशन कर रहे हैं, उसको अप्लाई कर रहे हैं, तो वो तो सबसे ही बेहतरीन चीज़ है। अभी क्या है, अभी कुकीज़ का या बांस कोरुल का एक सीज़न होता है, जिस समय वो हमको मिलता है बाज़ार में। अब ठंडा आने लग गया है तो बांस कोरुल बाज़ार में आना बंद हो जाएगा, अभी बंद हो गया। तो अभी ये जो इन्होंने लॉन्च करा है, ये एक तरह से इन्होंने अपना रेस्पॉन्स देख रहे हैं, मार्केट का रेस्पॉन्स कैसा आ रहा है। जैसा आप देख ही रहे हैं, लोगों को बड़ा पसंद आ रहा है। अब ये आगे जाके हमारे पास अभी 4-5 महीने का टाइम होगा, उसमें 100% इसके ऊपर हमारे को पैकेजिंग पे काम करना पड़ेगा कि किस तरह से इसकी अट्रैक्टिव पैकेजिंग, क्या उसका साइज़।